Dyma'r gweld Jumpstar. I wella sgiliau seithi ac reoli. Banta ni, mae'n amser profi. Mae'n gwych chi ymarfer gyda oherwydd fydych chi angen bwrw rifau. Mae'n gwella sgiliau pasio chi. Mae'n dda am ymarfer rheoli, ond ddim am seithi. Mae'r ramp yn rili dda, ond mae angen bod yn mwy cadarn. Dwi'n meddwl bod y gôl yn werth yr arian. Dwi'n rhoi 3 allan o 5 i'r gweld Jumpstar. Allan o 5, na i roi 3 iddo fe. Dwi'n rhoi 3 allan o 5 i'r gweld Jumpstar.